Jadi pengalaman aneh dah ini mah dah ya. Waktu mancing dah. Orang-orang mah pada berangkat pagi, kita mau berangkat siang aja. Orang kita tahu caranya. Cara mancing biar dapat banyak gimana, kita tahu. Nah, nih kalau mau tahu mah caranya nih ya. Kita kalau mau mancing dari subuh nih, kita udah siap-siap. Kita lihat ya, bini kita tidurnya madep mana. Nah, kalau madep kiri, lah kita pegang itu joran tangan kiri, pasti dah dapetnya banyak. Dan entah lagi kalau bini tidur madep kanan, lah kita pegang jorannya madep kanan, pasti dapat banyak dah. Mau umpan apa, mau umpan cacing kek, umpan elur kek, umpan apa aja dah, mau mancing emas, mau mancing lele, pasti dah hasilnya banyak dah. Entah lagi kalau bini tidurnya tengkurap, wah jelah, mau madep mana juga mancing masih dapet dah. Itu enggak tuh cara-caranya mancing. Oh, ini kasih tahu. Dan kalau bini tidur telentang jangan mancing. Buruan tergep. Pokoknya mah kalau bini telentang mah jangan mancing. Tergep aja buru-buru dah. Salam santun dari Bang Joy yang masih tetap semangat dengan konten-konten celotehan Betawinya. Iya enggak? Au! Pok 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 pok.